Prezidente Tribunál Rekursu lansa primeira pedra ba edifísiu Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau. Segunda-feira ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona, hamutuk ho Prokuradór-Jerál Repúblika, halo lansamentu fatuk dahuluk ba edifísiu foun Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau, rezidénsia ba juís no ofisiál justisa sira. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, terras no propriedade entrega rai ba Tribunál Rekursu iha tinan 2014, hodi kompleta planu dezeñu, to'o ohin loron halo ona lansamentu ba fatuk dahuluk. Prezidente Tribunál Rekursu ne'e hatutan, ho edifísiu ida-ne'e sei fasilita judisiáriu sira atu fó justisa ba povu iha Baucau. Afonso Carmona mós husu ba sidadaun hotu atu nafatin fó korajen no motivasaun hodi tribunál bele servisu tuir regulamentu ho di'ak. No husu mós kompañia atu aselera projetu konstrusaun ne'e hodi finaliza tuir tempu ne'ebé determinadu, nune'e tribunál bele lalais fó atendimentu ba públiku. Kompañia ha'u-nia, tuir loos ita la'o tiha ona kleur, maibé, agora agostu ita foin ha'u tan ne'e mak ha'u husu para atu la'o lalais tanba programa ne'e tinan ida nian. Tan ne'e mak ita tenke fasilita lalais, liuliu, ohin ita mai halo serimónia lansa ne'e para hodi sira bele halo servisu. Se lae, servisu la la'o. Tanba sá? Tanba Estadu nia servisu tenke la'o tuir programa para buat ne'e la'o tuir nia programa, tuir nia sistema, para hodi garante katak servisu ne'e la'o tuir nia faze-faze. Ohin ita inísiu, entaun ita loke servisu para bele la'o ona, entaun ikus para entrega xave. Entaun, se ita muda pos-pos, dezembru tama ona, problema. Tanba ne'e mak ha'u-nia, ohin ita dehan tiha ona katak sira sei servisu tuir oráriu ida para finaliza. Tanba ha'u hatete ba sira, se imi servisu la hotu tuir regra, ha'u bele halo prosesu, ha'u bele la halo pagamentu. Tanba ita akordu ne'e, akordu ne'e kan balansa lei, entaun mós ha'u viola. Ita mós penalista, ou se Estadu mós labele. Dehan ha'u lakohi selu osan, ne'e mós problema hotu. Tan ne'e, pakote rua, parte rua ne'e, akordu tiha ona atu halo servisu tuir programa ida. Entaun ida-ne'e mak ha'u komenta. Entretantu, General Manager of Shandong Hazen Construction hateten, depois de halo lansamentu, parte kompañia garante ba konstrusaun ne'e sei termina tuir tempu no kualidade ne'ebé di'ak. Ohin loron, depois de primeira pedra ida-ne'e, ami bainhira de'it ami bele komesa servisu tanba ekipamentus, materiais sira hotu agora daudaun iha kampu kompletu ona. I ami hein de'it aban ami bele komesa ona atu servisu. Orsamentu ba konstrusaun Tribunál Judisiáriu Primeira Instánsia Baucau no rezidénsia ba juís sira mai husi orsamentu Estadu Timor-Leste, ho montante dólares amerikanu millaun 4 resin. Durasaun ba konstrusaun durante tinan ida nia laran, hahú husi Novembru tinan 2025, no finaliza iha fulan Novembru tinan 2026. Feliciano Venâncio Belo, GMN.